Jotono no phungkaham to hello guys, welcome back to my channel. Hai na hai lam sakono no ani YouTube channel ga tini new vlog guys jeung tini tonton saima ga tini 16 tarik jotono saima no tini tamo ga jeung tini board lainnya thangai tongo tabuk ang board dina thanat nai tongo ga jeung tabuk board lain gai aba songno ro tini buba karano no board relay di jotono kaham kai jotono thancani jeung jotto tiprasa thanca kai jeung tini buba karano no jeung board lainnya ngai tabo ang board dina thang tongo yang tiar khai tongo ano rok ani video no pulen sing paten jora so ekane nai di kan rok sini boot center no punung nai o jaga phaisok pai kan sabuk sini boot do ang rok boot punung nai sabuk sini yang tabuk boot choli tongo yang chalok line mo salajak bas yang line mo salajak boleh yang selarok gang tabuk nokop pai pekya body pakya body wi nokop pakya ba song kai ang narong na aro asu jora phunuk kata engke aing bising rokot thanani tai phunuk nani allowed korei yang mobile tilang maya mane mobile tilang mano mane phunuk nani allowed dia jeng mobile maton ke narong na ang body marok phunuk malia tam hingke aro o boot bising thangai eko phunuk nani allowed korei kang narong no pura phunuk malia wa allowed korei rok kang narong no boot di marok phunuk bo malia bai kang tabuk noko phaite tino torong nang sai khnari ka hangkai tabuk tang noko no phaija hangkai aja rogo fatar tongte thimi no mati sawo hangkai bisingo thangai ti sanane allowed korei borok permission dia hangkai ang nong no phunuk malia hangka bai song nak nong bang khnai ko ang boot di mani ya si mari tini bagai bolok suknong sinai jaton na hambai